Rinne agus tá méid gobar an seo le Glór Cheatharlach mar ifcuc forbathe Gaeilge le ceithre bliain anuas anois. Tá méid gobar an seo in ifig Glór Cheatharlach I lár baile Cheatharlach, tá méid lonnaithe in san ceathrú cultúra. Glór Cheatharlach, tí cuid? Tá dúd anam a thuairtam, más mín leis. Ar gná lá, bíon orm an ifig an seo a rochtáil agus ceathrú thuairtam pobal, ceisteanna a ragairt, maidir len Gaeilge, Eolas a thuairt amach, faoi imeachtaí I mean, a rochtála gwin an seo in mála Cheatharlach. Bíon an chuid tacaíocht a thuairt ag Glór Cheatharlach do gnó áitiúla an seo in mála Cheatharlach. Go minic bíon cabhraidh thástáil uthu chun roinnt aistriúcháin a dhéanamh, agus bíon si go hálaing uaireanta bíon siad ag iarraí cóirthaíocht nua a dhéanamh I mean, gáthangach nó trí Gaeilge agus I gcónaí bíon Glór Cheatharlach ann chun cabhra thuairt dóibh é sin dhéanamh. Tá an chuid taithí a gcoinn in Glór Cheatharlach féilte a rochtáil, bíon gá féile a gcoinn gach bhliain an seo, bíon féile an fóir a gcoinn in mí dheireadh fóir agus an sin in mí na márta bíon seachtain na Gaeilge, agus a rith an gá seachtain seo bíon an chuid imeachtaí Gaeilge agus gáthangach ar siúl i mála Cheatharlach do gachais grúpa. Seo neamh seachtain ón dearirt ín sin ceac a leor. Ok, páirc, míle bhfuil cos a sucht an gléic, tuair ar a slán. Tairis Jack? Tagan dini le chéile gnáth a rimúl con a chuid Gaeilge Gaeltachta, Cheantóirí, Dúchais, dini thaid fealam Gaeilge, agus dini nach bhfuil a cúpla focal acu, ach tá dhíri féil sa chur ar an Gaeilge, gan bheith fi bhrú ranga. Scéal na Gaeilge Gaeltacht, díra cosúla baile ar bé eile, hús seal agus hís seal thar na mblianta. Agus insin seachtó dé caiimime rá raibh an scéal lágalór agus is beag caiintúr a bhí a gcuin a bheith lífa sa Gaeilge, is beag freistal a bheith ar imeachtaí trí Gaeilge a bheith siúil an seo Gaeltacht. So mar sin cinemar ar beidir dul agus bóthar an dáthangachas a riola. Agus mar sin imeachtaí chur ar fáil a bheith díire ar an bobl i gcoitine seachas ar Gaeilgóirí mar a déirtha. Thg riamar ar idagus trí Gaeilge chur ar fáil do pháistí Cheatharlach agus do na tuismitheoirí sa mar sin sa bhliain 1989 bhunaí mar coiste chun níon ra Cheatharlach a bhunú. Agus d'éirí go hanamhá leis na páistí bhí na tuismitheoirí cótócha lo ag teacht abhaile ag labhairt as Gaeilge gur ceapamar go mbeadh éileamh ann do Gaelscoil. So mar sin d'éirí riamar cruinniú poiblí in 1988 agus bhí an caintúir féin mí hála mar a thuirtigh mar í caintúir an son chun na tuismitheoirí a spreagadh agus de spreag sé iad mar an bhliain dár gcionn 1982 cuireadh tús le Gaelscoil ón Iorais. Bunaíodh chun scoil sé 1982 tuiscrúbh éilimh ó tuismitheoirí buna dachas lán Gaeilge ar fáil dá báistí. Thosaigh an scoil mar sin le múinteoir amháin agus le fiche páiste. Tá an scoil ag fás agus ag dul an droise ó féin, agus sa bhliain 2006 fuair an scoil ála nua seo. Tá an Gaelscoil is mó sa tír againn níos le nach mór 500 páiste agus múinteoir is fiche ar an bhfoirne. Tá trúr múinteoir ar an bhfoirne gur iarscoláirí iad féin, agus tá lán tuismitheoirí go bhfuil a báistí níos ag feastal an scoil gur iar scoláirí na scoile iad féin. I mbliana beidh 30 bliain de Gaelscoil an Iorais á cheiliúr againn i Gaeltacht.
agus an sin níideoach nócha tá bhhaníam mar ghfuil cláiste Cheatharlach agus a ríis d'éirí go húntaach le sin agus Caitlín Vicarig mar phríomhid an san. Bunny on Sculpture, Gaeltacht-all, the Cheatharlach in Nijog Noka, and Frastel Ernest Glory Vig Chakmak as on Gaeltacht-all, or Chul. Bunny much freshen, Han Frastel Ern Winter and Cheantar, Gwil Gael Educus Dara Level, a Castle Bwab. Hivrika Anna Vyog Egantus, Athos, Agus, Darber on Skull, the Rare Kiela, Agusinish Ta Triket Vista Tri, Eg Frassel, Erin Skull. Harna Blinta, Ta Renchwa, Bancha Makagain, Ohiv Dushna Jet, Anna Kutch Simpsons, E Gursi Sport, and Sin Skull, Agus Ta Lon, Bancha Mak, Ignis Glory, Fekin to Ethan Shaw. Freshen, Ta Ansem, Eg Mortis, E Goylin, Agus, E Insunk Mortis Schleep, Agus Ta Anna Kutch Dushna, Bancha Makagain, and Shin. Ho maile sin tá lán scoláirachtaí buche ag na scoláirí, scoláirachtaí go dtí na hall scoileanna, scoláirachtaí teoranta agus na fheoranta, agus freisin bhui chuid acu scoláirachtaí cuimhneacháin níideach séideach. Tá cuairsí ag dul ar aghaidh go húntaach ó thaobh Gaeilge i Cheatharlach, agus tá mi ag súil go mbeidh na slúite ag fáil an Gaeilge agus mbeidh an Gaeilge go nádúrtha agus go líofa acu. Rud nach raibh ag a tuismitheoirí ach tá creidiúint úntach ag dul do na tuismitheoirí go raibh siad sásta dul sa tens ar na páistí a chláirú in scoil cé nach raibh an Gaeilge acu féin sa bhaile. Glach an Glór Cheatharlach páirt ag Comórtas Náisiúnta Glór na Gaeilge gach bliain, agus i 2010 bhí an tálinn agus bhuamar gá dúismór, dúis an áine ó chógáil Náisiúnta na Gaeilge, agus comála sin thánamar sa tríú áit sa Comórtas Náisiúnta agus bhuamar dúis 9,000 euro. Bíonn clár gnóthach d'imeachtaí ar siúla gwin a rithmí iúil clár an saora don éasógan seo i Cheatharlach. So bíonn campa agus mini-campa ar siúla gwin de páistí bonscoile. An mini-campa bíonn sé lonathe in Nianra Cheatharlach. An sin tá an campa saora atá ann le breisis 10 bliana anois. Agus tá sé sin de páistí seacha 10 bliana agus bíonn sé lonathe in Ghaeilscoil Cheatharlach. Agus 3 bliana ó hin bhunaimar a cláiste saora Cheatharlach. Bíonn sé sin díorthe ar dégóirí ar bhun scoile agus freastalaíonn thart ar 8 dáltaí ar bhun scoile ar cláiste caiciise agus is mar rud difriúil é seachas dogadaí an Gaeltacht, sa is taithí an Gaeltacht an seo i mbaile Cheatharlach. Bíonn an clár radio tobar an Cheantar a chraile ag lucht Glór Cheatharlach ursa seachtain ar ithe chéadín ar an stáisiún áitiúla anseo i Cheatharlach agus i chéanig KCLR 96 FM. Tás nóimid le cúpla riail ó Robar Collective ón dlúcarnín Robar Collective anseo. Is muintir Glór Cheatharlach a chur an clár i láthair agus bíonn íon speisialta gach seachtain agus tuairn sé deistún arís imeachtaí Gaeilge a chur chun cinn. Agus an rud mór atá ag teachsús duine a sheáin ná an féle pan Celtach fuair mé scéal in jobh. Rinne Cheatharlach mar ósfála don féle pan Celtach do 2002 agus 2030 agus tamid ar bís ar fad faoi féle mór idirnáisiúnta a thuair go Cheatharlach agus caróigh sé chun an na tradisiún Celtach a chur chun cinn, an Theanga a chur chun cinn agus comála sin chun bhaile Cheatharlach a chur chun cinn. Cheatharlach an cúnta? No, dúr chun bhaile. Agus tamid ag súil go dtiocfaidh na céata agus fiú na mílta tar is óir go Cheatharlach a rith an féile ó na tíortha ag súla agus ó timpeall na hÉireann comála sin. An bliain se caite 2010 rinne Glór Cheatharlach i gcóir le Forras na Gaeilge. Survey agus taide ar haihí agus dearca an phobal i le na Gaeilge an seo i Cheatharlach. Agus is Forras na Gaeilge a thug an cóla dóin tuairtfuinne le héad at a haide. Agus bheas an dánáring mar tráthúil go leor cúig bliain is fethe roimhe sin níideoach ócht cúig duine an survey céanna i Cheatharlach. Dearca an phobal i le na Gaeilge an a leabhar. Tuairtfar ba bhó is dócha bhí ann á gur léirigh an taide agus an sorbhé, gur léirigh sé sin go raibh nócha thocht fáin géad a bhaintear na háite taobh thiar an Gaeilge agus i bhábhar na Gaeilge.
agus rodele viau no on fast docrete vi taka elin nini oga dini atanishins na fehdi agus ins na trokade grev lifacht satanga ko rodna grev kui blenes fehdo hen sara kuratus stokelishin gaeli dakash agus istoka gor gogor desmon and che gwel aru mor taka eran bobla tagwen tashi dog agus tashi dlifa tashi divar na gaeilge o hev locht gnode vi ane elev corri agus fogri ga hanga kan chos of alamor agus it's off the dolishin game corri och del hev na gaeilge de agus komalishin dini august ok imiakti ni smogus ni smo imiakti ek testal on atish mahore a dona pashti less more than score skola agus shinatai gesh to go in an ish It's a sort of ardu manma a hugan she doing and so I gahalog tasbona che gwil boy on fobal lin agus gwil she din ori ra iglorag ni smo agus ni smo shensin agus ni smo jeshina kunan gwilga tako I yosoid fiosa karan gwilga stoka agus an chin kumek shensa ko I yosoid gunadu. Well, of course, since Gaeltacht-all, Tanyart went to Mark Gwyn Leblain to Fada Anuas. A Corla of Egwyn, the Phobal Ella, no, I bring the Gorla Nigela, August Rocky Shiv on Yart, Gunyart. Gunyart, good galley.